hayi ke bamba kule yadi yami uthi ufuna abantu balandayo babone khona utata omdala thatha utata uncinci yo ebendonwabisa mna kangangokuba ndithe andinongezi ndisitsho nje andikho rayithi mna kuqala bendisesibhedlele ndathi udala kade ndifuna ukusa mandize thatha ukuba intle into enziwe ngabantwana bakhe inqabile nyani le nto yabo ngosithatha utata omncinci ephila singathethi ngaye engekho Qosima ibalekile into enenzile kakhulu ningayithatha kancinci mhlawumbe abantwana belikhaya khange bayibone ubudiphu banomsebenzi wenzileyo khange niyibone njengoba nje nithetha nje anithethi kuba nifuna uthetha iphuma ehliziyweni le nithethayo niva kamandi ifamily kumaxesha akhoyo ngokwahlesa kamandi kodwa xa ndiniva nisuka kwindawo ngeendawo zahluka uthi omnye ndiyagqiba uthi omnye ndiyaqala ukuza kodwa nithetha into evakalayo singamaXhosa salahla ibasics zethu asithandani kunzima uthi ufike emzini loko kwenu ubuza uhamba nini ngoku ke ngoku uzawusikwa ikeki inisi into enziwa nguye ngokuba mnyama bendibona imagi phakathi lomhla uhleli kuso khona imagi berhatyelwa phaa yabona ngokuxolela kwenzeka izinto xa ndiphinda sithi ndibona unyusisi uphuza omnye usisi but ndixolelanga ngoku ndibaneqe ndibuphakwarha ndibaphakwarha kodwa into ezaphinda ilandele emva koko ndifuna ke ngokusemhlophe ndichiplate yam ndihambe ndiphoswa yila magi ndaphoswa yila khisi andifuna elandela ngoku indifumane ndinendayo ephakuphakwa zininzi into ezenziwa kulaa khona ngoku uzonqena uba zindichaphazele nangomaxesha ngamaXhosa wam ndixalela mafike ndiziphe ndikwazi uphuma kakuhle ngoba inintsi into enziwa kulaa khona nifika masile ndoda isilingi ndiyayibeka ayihambi namntu isilingi ndiyayixhoma bendile phaa kokwenu yazi bakosilingi ukhona umntu ofaka isilingi ke ningamyeki mandoda unemali bazali bam phambi uba sisikele ikeki ndifuna ukuthi kuni bantwana belikhaya phaa eBhayibhileni uDavide ujongana noGoliathi bobabili ngeli hlobo uDavide ubona uGoliathi anxityiswe kwempahla zesinyithi iintsimbi zonke izinto kuthiwa makahambe ayokulwa kunye noGoliathi wabehambile uthi lo mbhali wanyathela amanyawo amabini xa thwele esithathu bathe ezi zinto mandizikhulule andizilinganga uthi lo mbhali wathi kwakubili lapha ecam kwakhe wathi sapha intonga yam endayinikwayo ndijongane kunye noGoliathi uthi lo mbhali bawusisi wayiqamba intonga ngesandla sakhe wajongana kunye noGoliathi ndifuna ukuthi ke kuni nje banelapha nje nonke ingulowo athatha intonga yakhe ebeke esandleni sakhe ujongane noGoliathi wakho ojongene naye ngoba eyona nto ibhudisa abantu kuthatha intonga ongazange wayinikwa ufuna ukulwa ngalidaba into ebalulekileyo ngoku thatha intonga owayinikwayo ngesandla sakho ujongane noGoliathi wakho baba uJonase yaphuncuka intonga yakho funeka uzibuze bangaba yaphuncuka le ntonga wawuhamba nobani na ngoba abanye abantu awudlamini ziyaphuncuka intonga kanti ziphunculwa ngabantu uhamba nayo uve kuthiwa intonga bani yayinesidima ayinadima kuphunguke intonga ewayinikile ngiyayithandayo uba udlamini
intonga wayifumana kubazali bakhe namhlanje usayibambile. Hayiwe wiske nathi ke sijonge intonga sasizinikiwe uba ngaba sasiphethele ngezandla zethu kuba kuyile mbhudude nje sikuyo bakhozi kufuna ufana nomnye umuntu ulibale uyeke le nto oyinika nguThixo namanyange. Umbona umuntu egwakaza ebhuda kwelizwe kanti umisise intonga wayinikile. Soyidela noba incinci kangakanani na le nto iphathisiweyo incane ijike ingafanele. Hambani ke ngale mini kabawujudile engulowo eyophuthula intonga yakhe mhlawumbe endabulwayo ungaliphumelela but ingxaki ulwa ngentonga zomnye umuntu. Amen. Hambani ke Ewe mama. ingulowo eyophuthula intonga yakhe edabu ujongene nalo ungaliphumelela. Ngakinye le ntonga uyiphetheyo uzoDavide kasiya kuGoliathi wayibamba le ntonga wathi ngiyakhumbula ndalidibene nebhere ndiphethe le ntonga ndayibetha ibhere lafa nawe unemfazwe wawuzilwa ngaphambili waziphumelela. Jonga namhlanje awuphumeleli nayo imfazwe hamba wathatha intonga yakho. Amen. Waphuthuma intonga yakho apha yayiwe khona. Wena manje intonga kaphumuka ngenxa yombaba awusaphumelela mathata awunesidima wanganhlekisa uthi noba uyahamba awukulekwa nazizinja namhlanje ulekwa zizinja. Waphuthuma intonga yakho Thixo makanike amandla. Let's thank God you can read after rice. Let's exorcise. Ukhumbule intonga yakho. Ukhumbule intonga yakho. Yazi ungumuntu welixesha bakumaxesha wenza self introspection. Kuzikhokha khokhe kwaye ungazikhali. Nali double phambi. Awambeli ngawo uhlunyuka. Jonga le ntonga oyinikiwe iphunguke xa bethe. Iphunguke ubuhamba nobani. Mhlambe nawe uThixo ubeke leminyaka. Kodwa ngenxa yokuba ngokuphungule intonga uThixo kunike yona ungafiki pha. Thixo ke manigcine anisikelele ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Bendinika lo verse bantu basekhaya. Kuba nizawutya. Yazi ngelixesha awupheli mandla kuba uphela mandla. Yazi koma xa ndijonga kwam ndisho ngoba into endinitsi bendikwazi uapproach ndiphumelele kuzo. But ngoku ndidibene nomonde ngaxolotholwa. Ndiyaxolana bethuni. Bese noma ndiyahamba ndiyanxiba. Uve kuthaba nje akasefaneleke ezweni. But ngoku ndiyabhudiswa abantu ndihamba nabo. Ya. Thina ufuna ufana nomnye umuntu ile nto yiyo. Ewe. Sena ngoku yabo kuzawuphaka. Yamkila ngabadodana kodwa uthetha. Awuthetha jongeni. Awumadoda. Oyindoda mntaka jongeni wathi tata intoni nalento manothatha ngayo. Sakunjenje namhlanje bezamini imisebenzi. Iyatho nasibhana mntaka jongeni zithi ngemisebenzi siyamkhanyelo. Aboyindoda yamasiko nezithethe.
Ngivintolwa apha ekhaya. Ngibona usizi. Yaqala le nguba kaxaka apha ekhaya. Mhlawumbe kophela imbadu ngasebuhlanti. Waduka ithunganiselwa. Sasengelwa phansi inkomo. Apha ekhaya izembela lahleka. Kwashiyeka umphini. Umlungu imbali. Ndithona amabala lawa mbala wasasinga. Bapha abazingeli bandizingelise. Ziphi imboni zindibonise apha amagqirha andiqhekezela iqwele mhlawumbi ndawuphila uzawufuneka ndicela ndibanayo ndibanayo kuba ngumhlaba wasekhaya yiloo nto qala mkude sidampanini goduka nugqibile umcimbi bonke abantu babelapha bazawugoduka bapheke emakhaya yiloo nto qala kumnandi sethi zalakhosi kubehele kanihambayo zethi zinyanye namathemba amhlophe lukuthula anisikelele godukani qala kuma wethu niwugqibile umcimbi hala lamazidza kowethu hala Sinyala ndilekibhayilam kukundabhakuba nelangani yandishiya yeham yeyo yo Yabona ke smart besiphungwa phansi ngaqhumiyo yadika. Ngicela ke umuntu onasikela ikeki enyukeza ngaphambili lasekhaya. DJ ayikhali ikomkhulu hala ningakhathazeki bethu ndiyayibulela kakhulu lento niyenzileyo bantwana bami ngiyicingile mina lento mna bendingayicinganga mina nayicinga nayenza okay andiphilanga uthi xa ndileleyo ngokuhlwa ndingayazi uba ndavuka uthe ke ngoku apha phakathi ezintsukwini njengoba ndingaphilanga ungazi uba le nto icingwe ngabantwana iyafika ndisekhona uba ndilele ndicinge endawo ungazi uba ndiphi iyafika iindawo zethu zibe bhetele nditye inyamezile ukutya ndifuna kodwa inyamezile nditye ndibulela ke ngoku le nto uba mayibe yenzeke le nto ndingekafi
nithethe kamandi kangaka nonke ungakhomba uthethe ithethe thina le nto yenziwe yokubabulela ndingaphilanga. Lezi ntsuku zokuba kubonakala uba kuza kwenziwa le nto ngabantwana, impilo le yami ibhetele. Ndiyabona makulinde babe mawugqithele into maqhuda. Ngoku ndilapha endlini ndifunqulwe ukuzalwa, ndiphakanyisiwe phaa ndafunqulwe, ndihambile ngenyawo ndazokaza bebingayenzi loo nto, ikhona inqwelo bendiyisho kuyefantholeyo. Ndiyabona ke ngozibane kuthi xa njengoba ndingaphilanga kuthi nakufike umuntu ondimaziyo indawo zentlungu bebhetele zibhethe ususela uba kubonakala uba kuza kwenziwa le nto bebhetele indawo zentlungu. Kuthi nandile bebuhlungu le nto, benexhala loba ungasibathi kungavukayo. Yiyo ke ngozenza ibanga bamandibulele nithethe kamandi yonke into enezileyo ngenxa yoba nibonga mna kuba ndisaphila niyenzile kanibulele. Amagu ima emajwarheni phaa kwavakele akakuboni, uyakuva athi ima ndifuna uvila izwi lakho ke athi ungubani kanene. Ndithi ke mna ke ndingomntu akubona otswitswiza. Mphi lo lapha kwatyiptyiphu. Isihla ke ngoku emva koko kuzindaba zasequko zonke ezaa ndawo zaseMaplas. Ndizama ukuthi ke sibali katata silapha ngoku uzovuyisana nawe, intle imnandi. Ngeba bendibawela ukuthi ngobe ndifika mandinikwe igqubu likadabawo ndikhe ndenze noba yintoni. Into yokunayo uba ndiyabona uba bekufuneka ndingathethanga wena, abantu abavele bandingenelela kangaka. Qha ke kuthiwe iintonga zakho ziphuthume, ikhona le nto yoba ndithembe ngayo mna ndingazithembanga kuyo. Yiyo le nto funeka ndithethile noba kha ndixelele. Hayi torho thina basemacirheni kha sixelele tu uba sawuthetha notata phaa ekoneni kuvele kwathiwa ayiki. Ndiyabona uba sithenjiwe torho ngento esithenjwe ngayo noba yintoni. Kwakungathenjwanga unotsitsi uzayedwa ngonomayeyeye. Dlamini andiqondi uba uyakwazi uphakama. Andikwazi kafuyo. Sizawusika le keki yakho ke ntomkhulu. Ndinakwaxatyala ngubani igama lakhe? Kumlindeli. Yamlibala umlindeli. Kulungu utatam ke lo mlibalayo. Yamlibala yena igama lakhe. Usibali wakho omncinci. Ngogqibela kumambamba niyeva nabethu iindaba zasemacirheni xa zisixakile siyeza apha sizozibuza. Nditsho iindaba mna zakulo mkakhe ngo-Okthobha kulo nyaka uphelileyo besisenza iinkomo zakusasa zoomakhulu. Kuthi ba asimazi umakhulu katata uMasithathu. Umakhulu katata kuvele umhlola kwathiwa nguye. Qha ke ukuthi nasimazi kuthiwa ngumakhulu katata wena asimazi. Sibuzise atsho umama hayi kwakusesithathwini phaa ngaphezulu. Andiyazi uba kwakutheni ze ndize kwaNomountain ndeza apha. Ndafika ndachoba ngasemnyango Dlamini khawutsho. Itsho nantsika umambamba lo ungumazala wakho uzalwa ngumama. Hey. Zangamazi nyamva bethu. Zangamazi into wayithetha
sithi he akafuna undinika umdla wesandla xa engayazi akayazi xa eyazi uza kuxelela straight ngale ndlela iyiyo. Oh uThixo makakugcine torho uThixo makakugcine hayi hlali nawe ke ndifuna abantu babi ndiyabawela uba sisike andiyazi sizawusika njani izawuphuma live ku-YouTube yonke into ibeka apha ku-Netflix ku-TikTok Zukhali Media Production izawuphuma khona next week nizawuvela ke noba ungavasanga izawuvasa next week nasekhaya yonke into yakhe uba udlala uyenzile ne-live document yakhe uyenzile wavidorazo wathini zigciniwe zonto ezo kuba ubomi bakhe uthethe bonke warekhodisha wenza yonke into leyo namhlanje into yona kule veki zayo niyijonge ku-YouTube ufuna idatha okanye uyohlala phanga kwa-ABSA ukonekte uzeleka uzawulala nathi ingubo esuka kwatha kancinci ingayemonti ke uza kweleka unobhilibhili nomahololo nobulelwa ngale ngubo abantu abahlala nawapha uphike ke tamkhulu xa uzawulala begqibo kuvasa funeka ke ngoku bakulayitelele hita bakulayitelele hita tamkhulu ukwenzela uba xa uzawuvasa ungabi nexhala loba kuyabanda balayite ugesi balayite ugesi izawuthi qhale hita yenze shushu indlu yonke ukwenzela uba uvasa ungenaxhala uyayiva tamkhulu sizayigada ingayemonti ke le unaChris athenga umbane athenga umbane hayi ingafuni uyena eresi ndayoyilanda pha ngeheshi enjani embi tsala manje futhi ubonakala le hita tamkhulu bagade bangayinayo eresi bagade milenze tamkhulu ubagade bangayinayo eresi funeka uthi xa wena ugqibo xa uzawuvasa before ube uyavasa unobhilibhili ayilayite unobhilibhili ukunobhilibhili pheza mama pheza baby Mtande umalume wakhe lo nasimaqwani ewe ngixakiwe igama ke ngoku ke nantsi present esikubeni ningazazi uba ndinotamkhulu mna ngoku ke sizisele present kutamkhulu
Ngikube? Ngakanti indala. Utamkhulu sezinye izigalo kwezigawuni sezifumene nantsi ke enye uzamane ekhetha unokuzamana nomvulo nolwesibini. Asitha sibani. Uri-rich like that because nabazukulwana abanintsi nabantwana abanintsi kuba njalo kaloku xa une-100 years. Tamkhulu nantsi ke isiphiwo osifumeneyo. Usuke emaqwambeni kubantwana babaxatywe kwatayo apha kwajifu. Utamkhulu siyaqala ukuzala enjalo utamkhulu kudade uNomatala. Utamkhulu ngumama wam lo wolekelwa nguNomatala, thina singabazukulwana bakho. Waza kulo mhla katatomncinci womhla wokuzalwa kwakhe apho begqiba iminyaka elikhulu. Ndithe Nkosi maniqale phaya kubantu basemzini torhwana abakhozi andizukuba calucalula ke siza kubadibanisa ngoba ndonqena ukuthi abakhozi basendaweni ethile abakhozi basendaweni ethile. Ndithe Nkosi nangamso mathola nyongande kukudlelana maqobokwazana ngalala endleleni kunyembelekile. Nenze loo nto nangomso nakomnye umuntu oyawuthi athathe intombi pha ekhaya. Nenze loo nto nisibonisile into kokuba sibalulekile apha kwaDlamini. Sibakhulu siziva sibakhulu sityebile namhlanje. Enkosi kakhulu. Ndithi kubantwana belikhaya basuke kwindawo ngendawo, kwimizi ngemizi, kwilali ngelali, bathatha kwinto abathatha kuyo, bakhwela ihashi beza apha ekhaya bezokuthi ukhule tatomncinci ungakhokhobi kakade sifuna uzosela kule ntloya ibekwe pha entla. Simane sisela okokoko. Ndithe Nkosi kubo nangamso isandla sihlambe sinye. Isandla sikwazi uzihlamba esandla singapha kodwa uthi xa uzidibanisile uzihlamba kuzo zozibini zihlambane zozibini. Kwenziwa loo nto lento ngumntu ngabantu. Bendizanishiya ke nevesi into nayo ubhuti usewaqala wayisika la vesi. Bendizanishiya nevesi ephaya kuphaya kuIsaya ngo-60 ethi suka ume ukhanye ngoba ubuqaqawu benkosi uthe chapha phezu kwentloko yakho. Amen. Bethunani ndifuna nje kulo enkosi ndifuna ungaphosi nokulibala into encinci. Into ebangela uba masibe lapha sithi uDlamini ngokuhleli kwesi situlo kunomntu owancama umzi wakhe ngoba kaloku athi amaXhosa xa ethetha ingcwaba lentombi lisemzini. Noba umyeni wakho angakushiya ingcwaba lakho lona lisepha emzini wakho. Kunodadewethu omkhulu noBhilibhili. Xa sibuya kwazandawo sibuya kuzo kwezi ndawo sihlala kuzo, sibuya ekhaya kufudumele, sibuya utata inomuntu omenzela iti womphekela womvasela womthini na akabhatalwa ngaloo nto leyo. Andikwazi nje into abangolusuku lanamhlanje ndingayiphosa loo nto ngomntaka mama. Utate njena nje utate saphefumla nje kungenxa kanoBhilibhili. Ngoba uba ngabe bengavuki kusasa afumane iti afumane ipapa ngesekudala samluzayo. Ngifuna ukuthi ke mntaka mama ba uBishop uToto uthethile apha ngoDavid. uDavid ke zanga jongeleke entweni kodwa into endiyithandayo uDavid zanga applye uba ngukumkani wamaSirayeli. Thixo wathumela isithunywa ngokwakhe bama kayokhangelwa ezindle. Wakhangelwa ezindle wafunyanwa. Ndifuna ukuthi ke mntaka mama nawe
kwakhangelwa kwafunyanwa lo mntana uzazincama azijaxe azohlala kweli khaya akumandanga ngihlale ekhayeni bethu nani ngoba imbokotho ziza maqala kodwa wacinga into yoba nanku utatakhe ndithanda into enye ke ngeli xesha uDavide eyothanjiswa phayana kwenzeka umqondiso funeka xa uthanjiswayo okanye ukhonjiwe makwenzeke into between umthanjiswa nomthambisi yatsazi oil kwibhotile yayikuyo kwabonakala into yoba bekufuneka kukhonjwe yena uDavide babekhona mos abantu akwabo kwakuthandiza kungathuzwa kona ngoba babengayanga phi ekuzingeleni enkosi bawo mani hayi ke imani sizawunikela ngokonzula nkisa le nto khona ipreze besenza sisi usembise la beetroot sayivutshile lokutana ufunyaza ibeetroot kaloku okay ndilambile kudala lapha kanje le breakfast yini umalume wami misekuphela khona omdala komalume ngithe nami ngile ntombazana ndini yokugqibela wow dathi hayi anawuya ngezandla kumalume mandiphathe into ndikuphathe esakwani Dlamini sebathi noba bakusakwagqirha bakunxibele esakwani sisakwani Dlamini ayobotyo sakwani uphathele esakwani ndiva into enguthaboni uphathela ngutshana wami sikhangela noba kasifoni hayi olandelayo olwasekhaya ndigade astropesman ndigade yatafile olandelayo. Alright ke siphinde sibulise wena muntu sibukele apho kuloo ndawo kuyo namhlanje ke bengumsitho omkhulu katata omkhulu egqiba i100 years apha ecaleni kwami ke ngihleli nosisi how do you feel now naxa ke ngoku iparty okanye masithi umsitho katata omkhulu ube yimpumelelo though bekukunetha phandle? Yo butwa ndonwabe kakhulu ibinhle into ibilapha wathi wow khaya ndilindele uba ibe ngaka kangangendlela uba bekubanda kusekubanda kukho nomoya saqonda uba into abantu abazobakho kodwa indlela ekugcwele ngayo nendlela ekumnandi ngayo nendlela utata wam onwabe ngayo ndivuyiswe kukonwaba kwakhe ngoba naye ndiye ndambona kusasa uba unabo ubunkenenkene obuthile but uright wonwabile sonwabile kakhulu bayenzile abantwana bakho into emnandi nabakaThixo enkosi. Yimbali ke eyawuhlala naphakathi ke lena igeneration ezayo yakhe izokuzibona lemini namhlanje isuku lange-13 kaJuni 2026 ngomgqibelo imvula yanetha kuthiwa ke imvula ke into yalapha ke insekelela imvula ke yalolisho itlondole umsebenzi katata omkhulu ube yinto impumelelo ndiyavuya ke na life documentary yakhe siyenzile abalise ngaye while saphila siyabulela sisi siyabulela kodwa enkosi kakhulu.